Y gwasanaeth dod o hyd I swydd. Rheoli eich hoff swyddi. I reoli eich hoff swyddi ar wefan dod o hyd I swydd, cliciwch ar y ddolen Mewngofnodi ar frig y dudalen. Rhowch eich e-bost a'ch cyfrinair. Yna cliciwch ar y botwm Mewngofnodi. Bydd dudalen trosolwg eich cyfrif Ceisiwr Gwaith nawr yn ymddangos ar y sgrin. Cliciwch ar yr opsiwn eich hoff swyddi. Ar y dudalen hon, mae rhestr o hoff swyddi. Gallwch hefyd ddileu swyddi nad oes gennych ddiddordeb ynddynt mwyach. Mae'r gwasanaeth dod o hyd I swydd ar gael yn findajob.dwp.gov.uk ar gyfer swyddi llawn amser neu ran-amser yng Nghymru, Lloegr a'r Alban.